Ivan Lalić opelo za 700 zaklanih iz crkve u Glini. Neću da prećutim. Zidovi su prećutali i srušili su se. Ja, jedan, nosim njih u sebi. Urasle u moju zrelost, neizgovorene, istrulelih lica. Ne mogu da ih oteram iz beskrajnog staklenog prostora noći bez sna. Oni nisu trava. Oni kucaju noću, iznutra, pažljivo na zatreperene prozore mojih očiju. Svi mrtvi. I svima su im grla rascvetana u ružu. Ne, neću da prećutim to naselje u mojoj krvi, jer ja sam jedan, a njih je tada bilo više od 700. Među zidovima iza zatvorenih vrata, napunjeni stravičnim čekanjem, kao peskom, ispražnjenih ruku, mekani pred oštricama, svesni, pod svodom zgrčenim od slućenog užasa. Ja, bivši dečak, mislim na prvi tupi ubod što oslobodi tamnu i toplu krv iz tela prvog od njih. Varljivu krv što brzo otiče. I čujem prvi krik, vlažan od rumene pene grkljana sa zauvek prerezanim pesmama i neizgovorenim rečima, raspolućenim kao zelene jabuke u njegovoj tami. Čelik. I onaj prvi što čeka na drugove u smrti, osramoćenoj i dovoljno prostranoj da ih primi. To su oči, to se oči gase, dvoje po dvoje, mrtva svetla jutarnje ulice, a užas ostaje u njima ko trun u kocki leda. Krv otiče, radoznala i razgolićena preko kamenih ploča. Čelik. Čelik u mesu. Zatreperan još uvek u bdenju bivšeg dečaka. Padali su u krv smrskanog sluha. Nisu čuli onog što sledi. Onog spaljenih očiju. Ili onog čelikom okresanog kao stablo, među zidovima odebljenim od krikova, obogaćenim strahotom. I crvena usta svežih hrana ostala su nema, puna krvi. Oni su ležali. Ležali su poniženi, lišeni sebe, lišeni svega osim smrti. Crni, lepljivi, zaklani, zaklani, zaklani. Neću da prećutim. Zidovi su prećutali i srušili se. A oni iz crkve što su mrtvi nisu zaspali. Oni bdiju. Nezvani bdiju. U bivšem dečaku. Ja ne mogu da ih oteram u prostor vetra što je sada na mjestu crkve, gde raste korov sasvim riđe od njihove krvi. Neka ostanu i neka bdiju. Nezvani bdiju. Jer prezreli bi me da im pevam uspavanku.